الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم يا معلم داود علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. Waislamu watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndushukuru Mwenyezi Mungu mtukufu yarisahilisha wo mkontsi wa baraka hunu, autsanganyiha harumwa le daho lahahe, harumwa ze ntsihu nyitukufu zinu, harumwa ze saa za baraka nyitukufu zinu, ili ridjereshelezane ye dini yahatru, nasi ritsanganyiha harumwa ye shiyo shahahe tukufu, ha ushisoma na ufundisana ye shiyo shahahe tukufu. Rimwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ike nguritsanganyo daima harumwa mikontsi yinu, watsina mbiyo za mali ritsahao au nasaba yaritsanganya, Sha ritsanganya pvanu he dini yahatru, aromba Mwenyezi Mungu, ye namna ikao ndo yaritsanganya pvanu he dini yahatru, yadje yaritsanganye mauri pvwadzima na Mtrume swallallahu alaihi wasallam, harumwa ye mbeho na yende mfaume wa ولي ذلك, mshindzi wa izo zontsi. Naromba Mwenyezi Mungu ike pvanu ritsanganya pvanu heze rehema zahahe, ufarahiana, Mwenyezi Mungu yarisamihi ye makosa yahatru. Naromba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ha utukufu wahahe neze rehema zahahe, ikayao ngena malaika yatufu harumwa she shipvandre sha ntsi, hautsaha ye mikontsi yinu. Naromba Mwenyezi Mungu rihundre na bahati, ye malaika yao yarishishiye, Mwenyezi Mungu yarifumbuwe harumwa le tengwe lahahe djitukufu, watimize darasa yahatru yarambiya uka: قوموا مغفورا لكم وما ذلك على الله بعزيز. Hawaswilishe darasa yahatru yahe tafsir, nasi riwaswili harumwa aya ya 20, harumwa aya ya 34. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. Hawaswilisha ye darasa yahatru ya tukufu, ha niaba ya Docteur Ismail, uliho nde za hudhuri ya nizo. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله اصطفى آدم. Mwenyezi Mungu hatsungua Mtrume Adam alayhi salam, ونوحا, na Mtrume Nuhu, وآل إبراهيم, hatsungua ye famiyi ya Mtrume Ibrahim, ye آل إبراهيم, وآل عمران على العالمين, hatsungua tsena ye famiyi ya Imrana harumwa ye ziumbe zontsi pia. Wanu wanu rawafumba pvanu, Mwenyezi Mungu hawatsungua harumwa ye zama zahawo. Ya ukaya wo ndo wa kheri harumwa ye zama zahawo, udjumwa ye ziumbe waenshi ubapvuni mwa izo zontsi pia. ذرية بعضها من بعض, wana watukufu ikayao zinu nabii na mitrume, ikayao ye nusu izaya ye nusu, yaani inu silsila ya famiyi ndjema ntukufu ya baraka, ikao ye nusu ilawana harumwa ye nusu, akaya ye nusu izaya ye nusu. والله سميع عليم, na Mwenyezi Mungu ye nde mwinyi mwishiya izo ikayao ndo wambao, ne mbaiza mirongo zontsi pia, عليم, mdjuzi wa haina ndrongoo zontsi pia, Mwenyezi Mungu ye mdjuzi wazo. إذ قالت امرأة عمران, isheleya bo Mtrume, wakati ye mdrumshe wa Imran yarongowa yamba ukaya: رب, bo mfaume wahangu, إني نذرت لك ما في بطني, mi ngamyaho nadhiri yahe eshe ivungu shilo ho mbani hangu, محررا, ya ukaya eka tsimzaya maudu ngamtsudjuhupvaye yake mrumishi wahe le daho lahaho. فتقبل مني, bahi nikubaliye bo mfaume. إنك, ba hakika wewe, أنت السميع, we nde mwinyi o wishizi wa izo ikayao ndo nambao ikayao kadjashiwa ni Mungu, العليم, mdjuzi ya izo nambao ikayao kadjadjulwa ni Mungu. فلما وضعتها, bahi wakati yamzaya, قالت رب إني وضعتها أنثى, hamba bo mfaume wahangu, pvanu tsizaya mwanamshe. والله أعلم بما وضعت, na wewe bo Allah ngodjuo emba hindru ikayao ndo nazaya. وليس الذكر كالأنثى, na mwanamme yetsi sawa na mwanamshe. وإني سميتها مريم, na mimi tsimpara ele dzina lahahe ya ukaya yo parwa Maryam. وإني أعيذها بك, na mimi ngamomba Mwenyezi Mungu umwandzause hawe, umwandzause hawe no utukufu wahaho, Mwenyezi Mungu umwandzause, وذريتها, nano wana wahahe, من الشيطان الرجيم, umrehule na shetwani yarehule ne zirehema zahahe. فتقبلها ربها بقبول حسن. Mwenyezi Mungu hamkubalia ola Mdzadze wa Mariamu ye dua yahahe, hamkubalia, haridhiwa ne mwana hahe, وأنبتها نباتا حسنا, Mnyezi Mngu hamlele malezi mema, وكفلها زكريا, hamsahilisha Mtrume Zakaria yake ndo dhwamana wa humlela opvahanu ikayao ndo Mariamu yaliyo. كلما دخل عليها زكريا المحراب, haina wakati Mtrume Zakaria yandjia pvala pvahanu Mariama yaabudu Mnyezi Mngu harumwa ye plasi yahahe yaabudu Mnyezi Mngu, وجد عندها رزقا, haka humhundra ngena mariziki ya shahula. قال يا مريم, hamuzisa Zakaria ha ushangaya ukaya, أنى لك هذا, ye zinu huzihundra ndapvi? قالت, Maryam hadjibu hamba ukaya, هو من عند الله, zinu zangu hana Mnyezi Mngu Jalla Jalaluhu. إن الله, hakika Mnyezi Mngu, يرزق من يشاء بغير حساب, ye uruzukia wo yandzao pvwatsina hisabu. Pvwatsina uwaza, pvwatsina ureleya, ukana ngudjo pvunguza, ngudjo pvunguza. Ezi aya ntukufu zinu watukufu, ngazironesao hadisi za wandru maramu. Ngazironesao wandru Mnyezi Mngu Tabaraka wa Taala yawavumiza ho urambo hawo, yawavumiza ho ustehi ze amri za Mnyezi Mngu Jalla Jalaluhu. Mnyezi Mngu Tabaraka wa Taala hutsunguwa Nabiyullahi Adamu alayhi salam, Abul Bashar, ikayao wo nde mbaba waho ulemengu unu wontsi pia, oliho nde ziumbe za wanadamu. كلكم لآدم, nyontsi pia mzalwa ni Adam. وآدم من تراب, na Adam hadja ha kafu. Mnyezi Mngu leo, harumwa ezi aya ntukufu zinu nguribenuliyo ya ukaya, harumwa ezi ziumbe zahahe, ngapvo watukufu wa daraja, ikayao hawaswifu yeye Mnyezi Mngu oho utukufu hawo no urambo hawo. He namna iyo, Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ngwambo ukaya, هذه الآية الكريمة، عفوا، يخبر تعالى أنه اختار هذه البيوت. Mnyezi Mngu mtukufu ngurambiyo ukaya hatsunguwa harumwa malaho yanu, على سائر أهل الأرض, ho djumwa malaho yontsi pia yalo mwe shipvandre sha ntsi. Ha? Ho djumwa malaho pia yalo mwe shipvandre sha ntsi, Mnyezi Mngu hatsunguwa ye malaho yanu rayavumbua pvanu. فاصطفى آدم, hatsunguwa Mtrume Adam alayhi salam, na uwo ngarimdjuo ndo ndo uka wo mze wahatru, wende yazaya Mtrume Nuhu, yazaya Mtrume Ibrahima, yazaya ulemengu unu wontsi pia udja ha Adam alayhi salam, hau ikayao Adam, yende mndru wa mwando yapvihwa mwe shipvandre sha ntsi, na Mnyezi Mngu hamwandza ha daraja, haukaya Mnyezi Mngu hamtriya mbepvoni, hamneemesha harumwa ye mbepvo, hali harumwa ye mbepvo, hafurahi harumwa ye mbepvo, kabla raha yedjapveho harumwa ye shipvandre sha ntsi. Apvo, baada yapveho mwe shipvandre sha ntsi, yahadja yakauzaya wanadamu, wanadamu wao wadje watsangaze o ulemengu leo, na ngambisha ukaya o wana wa Nuhu alayhi salam, o wana wa Mtrume Nuhu, wao ndo wakahudja watsambaze o ulemengu ikao ndo uliyo hamwe shipvandre sha ntsi, harumwa o ulemengu leo. Adam, ikayao Mnyezi Mngu hamuumbu ha mihono yahahe. ونفخ فيه من روحه, Mnyezi Mngu hamvuzilia roho yalawana naye. وأسجد له الملائكة, Mnyezi Mngu haamrishe malaika yamsujudie sijida ya humtukuza. وعلمه أسماء كل شيء, Mnyezi Mngu hamfundisa ola Adam ye madzina yahe zindru zontsi pia. Thumma wakati Adam yasomesiwa madzina yahe zontsi pia, zindru zontsi pia, hadja hauzise malaika, malaika kwadjashinda wadjuwa ye madzina yahe zindru zila. Thumma hamuzisa Nabiyullahi Adam, Nabiyullahi Adam hadjibu ye madzina yahe zindru zila. Mnyezi Mngu hamtriya mbepvoni, izo zontsi pia, takrim na utukufu wahe ye nabii woyi, ye mze wahatru mtukufu. mtukufu woyi, alayhi salam. Mwenyezi Mungu hamtriya mbepvoni, hamwambiya ukaya ngawena haina matamani uyandzao harumwa ye mbepvo, badi mndru mdzima kutsina ruhusa ya hukurubia. Lakin shetwani hafanya hazi yahahe, hata mze wahatru Adam hakurubia ula mrunda, zadjiri ndo ukaya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hamtowa hula mbepvoni, hahumsisa hamwisho manishansi. Na izo zontsi pia ha hikima za Mwenyezi Mungu. Izo zontsi pia ha hikima za Mwenyezi Mungu, waka Mwenyezi Mungu harengeza he taratibu iyo ha hikima zahahe jalla jalaluhu, ya ukaya ridje rizalwa harumwa shimanishansi. Sha eka Nabiyullahi Adam kadjaka ya roho mbepvoni, djoka ngasi iho. Djoka ngasi iho, ngatsungo ustarehi iho, kadjadjoka ridje rienshi mashaka ya dunia, ni mifurano ya dunia, ni kadha, ni kadha. Waliho ni maiza taabu ikayo ngizo harumwa le mbepvoni, djoka ngasi harumwa nyumba ikayao, kaitsina hata mba taabu itsoka uyontsi pia. واصطفى نوحا عليه السلام, Mwenyezi Mungu hatsungua Mtrume Nuhu alayhi salam, وجعله أول رسول بعثه, hamdjaaliya ukaya Nuhu woyi nde mtrume yapvehwa wa mwando. Ili uleo ridhiriki watukufu ya ukaya ngasina mndru koparwa rasul, ngapvo mndru koparwa nabii. Apvo rasul, woyi mndru yanikiwa sharia, yaamrishiwa, yaparwa. Apvo yengena daraja ntukufu, raha na woyi nabii. Hauka nabii, woyi mndru ikayao, hapvehwa, haamrishiwa ndrongoo yazifanye, walakin kadjambiwa na parwa wandru ukaya yaparwa wandru wontsi pia waamini ze ndrongoo zile. Walakin rasul, woyi mndru ikayao hapvehwa, abitsana haamrishiwa, yaparwa wandru waamini eze ndrongoo zile ikayao yanikiwazo. Apvo ngadjo ukaya, kabla ya Mtrume Nuhu alayhi salam, Allahu aalam, sha wakaya wanadamu wendji kabla ya Mtrume Nuhu. طيب. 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 He namna ya utukufu, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hatsungua Mtrume Nuhu alayhi salam, hamdjaaliya ukaya woyi nde rasuli wa mwando ikayao hanikiwa sharia, abitsina harumwa yende yabalighishe. Zinu ziparahaniha wakati ikayao wanadamu waabudia maswinamu, wanadamu washirikisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala harumwa ndrongoo ikayao kwadjapveshwa wahi harumwa izo. Thumma baada yapvo wandru wabadiliha harumwa ila aqida ya tauhid no habuda Mwenyezi Mungu ha ukweli, wende harumwa maswinamu. Mtrume Nuhu alayhi salam hapvehwa harumwa ye kaumu yahahe, yende yawapare, warentsi, waabude maswinamu, waabude Mwenyezi Mungu mdzima. Ikayao Nuhu alayhi salam, Mwenyezi Mungu hambutalisha, hau Mwenyezi Mungu hambesheya harumwa kaumu ikayao waka wandru wadziro kabisa, haukaya Mtrume Nuhu alayhi salam hapara ye kaumu yahahe mitsana, masihu, hawapara ha mdzima, hawapara ha waili, hawapara ha djamaa, hafanya ze ndziya zontsi pia. إني دعوتهم جهارا، إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Yaani, Nuhu alayhi salam hapvira ze ndziya zontsi pia za ukaya yapare kaumu yahahe, na ye Mungu rabbi ukaya, فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Na ukwadja kubali wo mparo wahahe, kwadjadjibu wo mparo wahahe, itso utawa wenda zao. Pvanu, ezihundrawo ze darasa leo, mathalan, uliho ndo mavu, wanadamu wazikerentsize, zinu zihundrwa mitrume randzi za mwando. Hena mdru ikao leo hakantsi harumwa imikontsi ya kheri, mfano darasa, hangu somesho. Kana ukana hamu ya ukaya, ibidi darasa riziya, hau kadha, ba ukatsuja kadha. La, tsi nde daraja. Haukaya, zinu zihundrwa mitrume, ndo za mwando, mitrume ziwahundrwa hena mna. Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia hadithi ya ukaya, ngapvo mtrume, ngena wandru wararu bahi ndo mwamini. Ngapvo mtrume, ngena wandru waili bahi ndo mwamini. Ngapvo mtrume, ngena mndru mdzima. Hena mna iyo watukufu, ngapvo mitrume ya Mwenyezi Mungu, wapveha mwisho wa nishantsi, wafanya da'wa, ikayao. Wandru waka uamini, ka wandru wa Mwenyezi Mungu, haukaya harumwa miyo hawo waka uamini, amma kwadjaka ukubali zitrendwa. Wakahandza wabakishe harumwa ze ikao ndo wazoea, neze kaumu izo, kwadjadjibu emitrume iyo, emiparo yahawo. Iyo mitrume ikao wakana mu'jiza, wakawaonesa mu'jiza, uka kweli ridhwani Mwenyezi Mungu. Mtrume Nuhu alayhi salam haenshi maha 950, wanazioni ngwambao ukaya yo nde maha he da'wa. Ngwambao ukaya maha he da'wa, fanya maha 950, djumwa tsu pare kaumu yahahe. Apvo harumwa ne pvandza ilo lontsi pia. Apvo hapara wa baba, hapara wo wana, wafu, thumma pvwadja yezi tsana, hadi tsena hawapara harumwa ila da'wa, kadjalemewa, nenge djumwa tsu wapara, hena wakati. Na hii, wanazioni wa tarehi wambao ukaya, wandru mwamini, waka wandru 80. Hata iwasuli daraja ha masikitifu, na iyo hadisi kuhusu hijua ndrongoo, hakana mwana, e mwana uwo kadja kubali da'wa yahe mtrume mtukufu. Haihara. Mtrume Nuhu alayhi salam, hamwambia ye mwana wakati ikayao, ndo yafanya le jahazi, jahazi ikayao halifanya ha usongefu na taabu, wandru wapvira hosoni mwahe, wemteza shihere, wemdeya, wemnongoza nayi. Wakati ikao ndo yafanya le jahazi, ha amri ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ya ukaya yafanya le jahazi yilo ndje mpashiye, mtawele bala Mwenyezi Mungu djuka hudja. E mwana hahe hamba ukaya, mi ngamdjuheya harumwa ntsa mlima ila, ndje nivuke nele baya ulivumbwa ilo. Eka ndo hudja. Hamwambia ukaya, لا عاصم اليوم من أمر الله. Kapvatsi mvuko leo, wo mwana eka le baya ilo lidja ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ili leo watukufu rikinaya ukaya dini ya Mwenyezi Mungu inu amana. Kaitsuangalia sura ya fulani, hau mndru fulani. Mwenyezi Mungu katsina haja heze sura ya zahatru, wala ze nasaba zahatru, wala emidji yahatru. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ze ndrongoo ikao ndo yazangaliyao, nde miyo yahatru, enamna ikayao, ndo iliyo. Mtrume Nuhu alayhi salam hakutamani ke mwana hahe apashiye mwe le jahazi. Walakini mwana hamba ukaya ngamdjuheya harumwa ntsa humli. Thumma wakati amri ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yahadja ukaya namrohe, na Mwenyezi Mungu haamrisha eze mbingu zisisi madji mendji. Haamrisha tsena eshipvandre sha ntsi shisisi madji. Ya Allah, madji yangu hupvo dju na ngu hupvo ntsi yakore matsangani. Ola hamba nguheya mwa ntsi ya mlima. Ola hamba nguheya harumwa ntsa ya mlima. Ne madji yangu hupvo dju, yangu hupvo ntsi, idhan kapvadja kapva hangu pvavuka. Walakini wakati Mtrume Nuhu alayhi salam yaone mwana hahe ngwangamiyo, yaona ye tufani, yaona le tufani, yaani le dudja la madji, la rema, yaone mwana hahe yangamiyao, yandjiya harumwa le tengo lahe makafiri wangamiyao. Handjilwa ni sentiment. Hashemeza ha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, إن ابني من أهلي, wa Mwenyezi Mungu, bo mfaume wahangu, ye mwana hangu, ola nge harumwa ahli yahangu. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hamnongoza Mtrume Nuhu, hamwambia ukaya, إن ابنك ليس من أهلك, ye mwana haho ola katsi harumwa ahli yahaho, haukaya hafanya amali itso ndjema, uwo nge madama haukhalifu ze amri zahaho, hafanya amali itso ndjema, apvo katsi harumwa ahli yaho rangu leo, فلا تسألني ما ليس لك به علم, utsinuzise ndrongoo ikaya kutsina ujuzi wazo. Nuhu alayhi salam harambua ya ukaya hamba maneno yatsulazimu, hata samaha husoma Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. He namna ya utukufu, ili ridiriki ya ukaya ye dini inu amana. Wo mwana wa mtrume, naye kadjavuka nele bala Mwenyezi Mungu. He namna iyo tsena ngapvo ukaya Abu Talib radhiyallahu, Abu Talib, ikayao wayi mwananya mbaba mtrume, naye hamwandza mtrume ha daraja. Naye haka uamini ho mwoni uka mtrume wala wasiuzi. Naye hado hamba, ولقد علمت بأن دين محمد من أفضل البرية دينا. Ninga mwamini uka dini Muhammad yadja nayo inu, inu mwana mweze dini za kweli za sibuzi za nguha. Na Dhul Jalali wal Ikram, haka uamini ho mwoni. Shaka mzi yatsuko dunga hindri, ha ukweli. Hamba, ولقد علمت بأن دين محمد من أفضل البرية دينا لولا الملامة. Nishinde jawabu la tuliza Abu Talib, yatsushinda nge décision. لولا الملامة أو حذار مسبة, eka tsi ureleya lawama, hau ureleya ukaya ngamdjo lapviziwa, لوجدت سمحا مبينا, mdjo nihundra katsi dungundo, e dini ya Muhammadin. Subhanallah. Hata wasuli daraja, wakati mtrume yaka harimwa embargo ya maha miraru, watsuka udjuwa uhula harimwa Makuraishi, hau wahuze, hau ye mwana hau yende yalole hula, hau walole hunu. Wenda hata wakaula nkade zamiri, wa souffre, warimwa ni ndzaya, hata watabiha no ndrongoo. Bahi Abu Talib kadjarantsi mtrume harimwa ze tabu zinu haeshe, sha hadja hamwangariya. Hadja hamwangariya. Wamwambia ukaya, ya Aba Talib, wewe mdzima harumwa si, kayidjaka ulazimu uke wende unaondroao. Hamba la, tsina udjo wambia tsi mwana hangu yake harumwa taabu, pvangu nke harumwa raha. Bahi hadjitowa fidiya ula Abu Talib. Eka masihu yadja, ye udjuha pvahanu ikaya ulo yalala, hashalaza hambapvi hambapvi, hata hulo pvahanu mtrume yalala, ya Muhammad, ya ibn akhi, hamshalaza, hamroleza namna inu, ya Muhammad, ya ibn akhi, djuha, djuha, djuha. Halafu mtrume habwe matso hundru ye mwana ya mze wahe mhelo ho zitswani, ماذا تريد يا عم, ye ngotsaho hindri? Hamba djuha pvanu haho pvanu, wende walale pvala hangu nkolala, mimi nilale pvanu. Mdjuwe fasiri ya watukufu. Ili yeye yadjende fidiya, eka pvado kamroha bwana yangu beho fumo. Hau bwana yadje uwe mtrume, djeke yeye djukana fidiya, sha mtrume yabaki na Mungu. Mahaba ya wasuli daraja, nyingi, hata yadjitowe fidiya, walakini pvwadzima na izo, harumwa ze mfiya zahe za mwiso, kadjashindo amini mtrume swallallahu alaihi wasallam. Na mtrume hamwangalia Abu Talib, mndru ikaya umuri wahahe usawa ndezao, shitso shahe shidja yamvi, ezingo zahe zipvulia. Mtrume hamwangalia mwenye mbaba hahe, kaula mvirilia, yamwandza, yamfanya mahaba, yamlela. Pvanu mbano wandru kusha nini mfanya Abu Talib hindri. Na yasa mwendo za, hata yalala mwe shitanda sha hufu. Mtrume alayhi salatu wassalam hamwambia ukaya, يا عم، قل لا إله إلا الله، كلمة أحاج بها عند الله. Tsuhamba la ilaha illa Allah, li kalima yilo kahulamba, ngamdjo hudailia hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Na pvala, wandru wabeya waha, wamkeleti za huzitswani, haina wakati yandzo ambe la ilaha illa Allah, watsumu mwambia ukaya, يا أبا طالب، أترغب عن ملة عبد المطلب؟ Ye ngorontsi mila ya mze wahatru Abdul Muttalib? Hata ndizo Abu Talib kadjashinda yarenge karari ya sibuzi, yaparale shahada, hafu harumwa mila ya Abdul Muttalib, yahabudu masinamu, hafu harumwa shirki, hafu harumwa kafiri, والعياذ بالله. Mtrume swallallahu alaihi wasallam huzisa ukaya Abu Talib haka mndru yakauhandza, yakahuvirilia, yaka. Ikudja shinda mfanya mamrongozi. Amba haka harumwa obuhari yaho mndro, Abu Talib havuriziwa harumwa djanga djanga la mndro, tsingo Mwenyezi Mungu, apvasa inu hatolwa harumwa le djanga djanga la mndro, bahi يوضع في أخمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه. Udjo kaiziwa mahaya mayili ya mndro, harumwa obuhari hele kaya laha, harumwa obuhari hele karo. Ndeni yambo akhmas. Ikao akhmas watukufu, tsi ndele karo kamili. Ndapvanu, buhari pvanu ikayao ika mndru harwariza le karo, pvoka pvakume obontsi. Iyo nde yambo akhmas. Bahi Abu Talib, ikayao mdjo kana adhabu nyangu, udjo kaiziwa mahaya mayili ya mndru harumwa buhari hele karo lahahe, Mtrume swallallahu alaihi wasallam rambia ukaya يغلي منهما دماغه, e mahaya mayili yao ngarohotsao ubongo wahahe. Yaani, Abu Bakar Dahari, harumwa ya adhabu iyo, hena mna iyo. Sha pvo ikana kauroha mundru. Sha ndo ukaya, Mtrume swallallahu alaihi wasallam haombo, yake harumwa ya adhabu iyo, he daraja. Ili leo ridhiriki watukufu ukaya Nuhu kadjashinda yavukishe mwana hahe, Mtrume swallallahu alaihi wasallam kadjashinda yavukishe mwenye baba hahe, ili udjo kendi nino amana ya udjofanya ndo nde udjovuka ba. Udjofanya ndo nde udjovuka ba. Kaitsi na ukaya, nditsi zamani fulani, hau mi mze wahangu fulani, hau mi tsi dungu shekhi fulani. La. Wontsi pia, hosoni mwa Mwenyezi Mungu, rone hadithi ya djana watukufu, ya ukaya Mtrume Adam, na Musa, na Ibrahim, na Isa, alayhimu salam, wontsi pia ngwashemezao Mwenyezi Mungu kaya nafsi, nafsi, ye nafsi moya hangu, ye nafsi moya hangu. Hena mndru ngwambo ye nafsi moya hahe katsina fursa ya usubuti, ya hundre utitirifu, ya rongowe, usoma Mwenyezi Mungu ya udali ya mndru, kudjuhamba wanadamu wangwadji na ikayao, kwatsudjirongoze plasi zahao, usoma Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hatsunguwa Mtrume Ibrahim, harumwa ye aya raisoma yinu, hatsunguwa Mtrume Ibrahima, ikayao harumwa ye famiyi tukufu yinu ya Mtrume Ibrahim. Ibrahima alayhi salam, ikayao hazaya Ismail. Ibrahima alayhi salam, ikayao hazaya Ishaq, hazaya Ishaq. Wa min wara Ishaq, Yaqub. Na Ishaq hadja hazaya Yaqub, Yaqub hadja hazaya Yusuf. Idhan, yo nde mana kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ngurambia ukaya, dhurriyatan ba'duha min ba'd. Yaani, wana watukufu ikayao ye nusu, wadja harumwa ye nusu, ukaya ye mitrume yinu, wazaya mitrume hama nda watukufu tsena. Harumwa ye ndola ya Mtrume Ibrahima yazaya Ismail. Bahi Ismaila woyi alayhi salam, hadja halola mwanamshe wa shi al-Yaman. Ikayao wo Warabu wa aswili, harumwa ye ndola nyi tukufu iyo, ndo pvwahadja pvwazalwa ye wakayiri wa hezi umbe Mtrume alayhi salatu wassalam. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. Isheleya bo Muhammad, wakati ye mdrumshe wa Imran, yaomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ya ukaya Mwenyezi Mungu hasa hamba mwana ya hasa harenge himli, ya ukaya zinu hakauza mba sandai wakati harenge himli, ya ukaya mdru mzade woyi, hama nde namna Al-Hafidh Ibn Kathir yaonesao, haenshi wakati windji kadjaka warenga himli. Bahi wakati harenge himli, hamwambia Mwenyezi Mungu ukaya, ye mwana ndjo humzaya, ngudjoka wahaho, amtsudjo hupvaye, yadje yarumishihe Baitul Maqdis. Yaani, subhanallah, na mwana mdzima udjo humzaya, kutsudjo ngudjoka wapvili, hakuna kauzaya, bo tsudjo kahumba Mwenyezi Mungu. Yaani, wanadamu wakahandza Mwenyezi Mungu ha daraja watukufu. Wanadamu wakahandza Mwenyezi Mungu ha daraja zindji. Ili le ulidiriki ndrongoo ya ukaya, ye mwana woyi, ye mdru mzade woyi, ya maudjo kahumba Mwenyezi Mungu, yende yarumishihe hama nde daho lahe, uwo nde yahadja yakauzaya Mtrume Isa. Izo zontsi pia, ili rielewe ndo watukufu ya ukaya, haina wakati mdru adjikurubisha ha Mwenyezi Mungu shibran, na Mwenyezi Mungu ye udjikurubisha dhiraan. Eka udjikurubisha kiasi ya shibr, ha? Kiasi ya hemba pvinu, shibiri, Mwenyezi Mungu udjikurubisha mhono usoni mwaho. Hena namna iyo, hena namna wadjikurubisha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu udjikurubisha namna ndjema ya zaidi. Hama udjikurubisha usoni mwa Mwenyezi Mungu, ye mwana woyi yambe Mwenyezi Mungu yake mrumisho heli daho laha. Walakin, mi ntsudjua, yeye kadjaka udjua mba hindru ikao ndo humbani hahe. Ukaya, woyi mwanamme hau mwanamshe kadjaka udjua. Wakati wa udumbapvi, au wa udondondondro, kapvadjaka ya ustaarabu, na hata ustaarabu wakati wotsudjua upvewa, wamba mwanamme hadja mwanamshe, ala kulli hali kadjaka udjua ya ukaya ngudjo kauza mwanamme hau mwanamshe. Sha ndo ukaya, haihena dhiri inu ya ukaya, yeke mwana wotsi mzaya, ngamdjombeha, yende yake mrumishi wahe Baitul Maqdis. Baitul Maqdis watukufu, ndo unu msihiri, ulo hunu Filastin, ikayao, ngo harumwa mateka, hata mpaka leo, ye Mayahudi wa urenge mateka, wo msihiri unu, ngwafanyao zo wandzao, na si ngarionao hata harumwa ze ntsihu za baraka zinu, ye Maisilamu, kwatsu swali ha utulivu, ngwavundzwa mizinga, na ufumwa, na hulawa, hena usiku, Mwenyezi Mungu yadjo ripvesheleya, rione Mayahudi wanu, wahise ze nvuu zahawo, wazingarane mihono yahawo, wafe zibutu, rione ko Mwenyezi Mungu Mayahudi yanu, wafe ha mdzima ha mdzima, hata wakaze kifu, rionese bo Mwenyezi Mungu harumwa ye Mayahudi yanu, ze ajaibu kudratika, watsibaki hata shandza habari harumwa Mayahudi yanu, na si ngasina uyakinifu ya kaza mbo izo wadjo hakikishiha, waka Mtrume harambia sallallahu alaihi wasallam, ya uka Mayahudi yanu, ngapvo usiku wadjo ushindwa. Bo nge kale we Maisilamu ngwafanya ulemevu, na uhambilana ngapvo, na ufanya unafiki baina yahao. Ena mndru yadjo ya habili Filastini, Filastini. Na pvala zila ngapvo ngwatsongo henda ufanya zo relation daula na Israel. Hata pvasa inu zirongozi wasuli daraja ya ukaya maisilamu, hamwe zintsi za kiislamu, ngwapveno hawo wafanya zo relation zahe tatbi'i ya ukaya wafanye mikataba ya diplomasi baina yahao na Israel. Ikayao wo maadui wa Uislamu randzi pvandza, thumma maadui wahe ye Filastini, maadui wahe Aqsa, msihiri wahatru mtukufu, apvo wole mevuo ngaraamini ukaya ngapvo usiku ikao Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala udjo nusuru dini yahahe. Yadjo ka morali ukarifanya jitihadi, eka karidja inusuru sisi, wana hatru wadje wahundre ukaya, wo Mungu ni mwana wadjo unusuru, wadjo ukomboa ye Aqsa, insha Allah Taala. Naam. Hamba Mwenyezi Mungu ya ukaya, ye mwana wengu djo nda kimrumishi, hauka Mwenyezi Mungu As-Samiul Alim, yende weshiyo, izo ikayao ndo yambao, yaonao, opvahanu ikao ndo yaliyo, yadjuwe ze hali zahahe. Opvo nge ye mdrumshe nde woyi, yo parwa Hanna binti Faqudh, hama nde namna yonesa Al-Hafidh Ibn Kathir na wanazioni wa sira, hauka ye mdrumshe nde woyi hama nde namna ratrendera hamba kadjaka uzaya, idhan he namna iyo, harenge ahadi inu na Mwenyezi Mungu ya ukaya kahazaya mwana, ngudjo mbeha mwe Baitul Maqdis. فلما وضعتها, wakati ikayao ndo yazaya, رب إني وضعتها أنثى, hamba bo Mwenyezi Mungu wahangu, mfaume wahangu, tsiza mwanamshe. والله أعلم بما وضعت, na Mwenyezi Mungu ngudjuo emba hindru ikayao ndo nazaya. Ele kalima linu, والله أعلم بما وضعت, yaani hakahandza pvanu we ukaya zila yahamba, Mwenyezi Mungu nguzidjuo. Hamwambia Mwenyezi Mungu katsiza mwanamshe, Mwenyezi Mungu nguzidjuo katsiza mwanamshe, sha hakahandza pvanu we tsena ukaya, na wewe nguzidjuo ukaya tsiza mwanamshe. Haka Mwenyezi Mungu hakudjuo wakati yaka ho mbani hahe ukaya mwanamshe. Raha djaka yeye mdzadze ngudjuo mba hindru tsuko yontsi pia, na Mwenyezi Mungu hakudjuo. Opvo nge, ye mdzadze mtukufu we mdra Mungu woyi, udjuo Mwenyezi Mungu, hakahandza pvanu ukaya, والله أعلم بما وضعت, yaani Mwenyezi Mungu msa ngudjuo ukaya tsiza mwanamshe, وليس الذكر كالأنثى, na mwanamshe, na mwanamme tsi sawa na mwanamshe, mwanamme yena nvu, mwanamme ye mndru ushinda yafanye hazi hakuu, na rubama ika hata harumwa za ibada, mndru mme yena nvu ufanya ibada, he logique ne aswili raha na mndru mdzadze, opvo nge ye mndru ikayao leo tsi ka utamani, yadjake mrumishi hamwe Baitul Maqdis, hadja mwanamshe, apvo zina ngoka zina uka sawa, apvo hazi, kayina uka sawa, ye hazi mndru mme, yadjo ifanya hamwe Baitul Maqdis, kayina uka sawa, ne hazi he mndru mdzadze woyi, he namna iyo, ola mndru mdzadze waye, ngoneso mahoza, ya ukaya, ola mndru mdzadze hadja mwanamshe, yaani yo tsi nde namna yaka utamani, haka utamani yadje mwanamme, yakane nvu yashinda yafanye ila hazi, ye namna ya lazimu. وإني سميتها مريم, baanda pvanu, ola mndru mdzadze hampara le dzina, nalo ukaya, yo parwa Maryam. Hamba tsimpara Maryam. Musannif haonesa ukaya, فيه دلالة على جواز التسمية في يوم الولادة كما هو الظاهر في السياق. Opvahanu pvanu ngeonesa ukaya, ye mdzadze woyi wakati yazaye mwana hahe, hampara le dzina. Dalilu ilo nyipvenufu ya ukaya, eka ye mwana hazalwa usiku ula, mndru udjuwa humpara ele dzina, hau mndru harantsi, hata ye ntsihu ya fukari. Na ngapvo hadithi ilo sahih, yapveshelewa harumwa sunna, ya uka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wakati yazaliwa Ibrahim, amba ولد في الليلة ولد سميته باسم أبي إبراهيم. Ile namna Mtrume hamba, alayhi salam. Amba tsizaliwa masihu ya leo yanu, mwana ikayao tsimpara le dzina la mze wahangu Ibrahim. Ili ridiriki ya ukaya Mtrume Ibrahima, uyi mze tsena wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Na iyo nde namna ya Qur'an yarambia, ya ukaya Mwenyezi Mungu hatsunguwa tsena harumwa ya alu Ibrahim. Ikao harumwa ya alu Ibrahim, ngapvo watrume watukufu rawavunguwa hata djiwaswili Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, apvo Mtrume yaudjulihaniha Ibnu Dhabihaini. Ibnu Dhabihaini. Nde mwana waho wandru waili wakahandza watsindzwa. Haukaya ngena Mtrume Ismaila ikayao hakahandza yatsindzwa na wo mze wahahe. Ngena mze wahahe tsena Abdullahi ikayao hakahandza yatsindzwa tsena, na wo nde mze wahahe swafi ya mzaya Abdullahi bun Abdul Muttalib, ikayao yo kiswa nde kartsuhima harumwa iyo. Almuhimu, ndo ukaya Abdul Muttalib hakaya hana nadhiri ya ukaya kahaza wana 10 ngudjo mtsindza mdzima, halafu idje hundre haukaya ye mndru yaheya ndo ya Abdullahi, na ye zika ndziro hutsindza Abdullahi, He namna iyo, hende hatowa ye fidiya ya lazimu, na ndo kaya hatsindzi ngamia djana, fidiya ya mtrume, afwan, fidiya ya Abdallah. Fidiya ya Abdallah, mbaba wa mtrume, sallallahu alaihi wasallam. Yo nde mana ko mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yo djulihaniha ibnu dhabihaini, yende mwana waho wandru waili wakahandza watsindzwa, na mtrume Ismaila na Abdallahi, ikaya wo mbaba wa mtrume alaihi salam. Harumwa yo sunna watukufu, eka mndru hazaliwa, ngapvo hopara ye mwana le dzina, ikaya le dzina linu, ngandzo mndru atsungue dzina djema, na leo, ha masikitifu, wandru wanu, wandru wafanya ubetizi na ulemevu kabisa harumwa ye madzina yanu. Wandru wafanya ulemevu na ubetizi swafi harumwa ye madzina. Wakati mndru ngoro ntsizo ye mdzadze hatsungwa le dzina na yo tsi tabu, hukaya ni waili bo mbaba bo mdzadze, ni waili bo mdrume bo mdrumshe, hena mndru ngena le funvu lahahe la stahiki la utsungwa le dzina lahe mwana, opva ngikapva tsi tabu ke mdzadze hatsungwa le dzina. Walakin, ndo ukaya wewe udjuwe le dzina ilo ukaya ilo dzina djema. Ibidi udjuwe le dzina ilo ukaya ilo dzina djema. Sha tsi ro ukaya leo, mna dzina ngudjiso, ngomraishiya udja nguishiyo, na dzina ngudjiso, mngono hama c'est bon, halafu ri daranga le fasiri ro mkaya pvala, ila adhabu, hau pvala ila nungo yahe, ya nungo mbi, hau pvala ula widzi, hau ma ashbaha dhalik. Ye madzina yanu yahana maana. Baishe ngapvo Warabu wanesa ukaya ye madzina yo kayufasiriwa. Sha ha ukweli ye madzina yanu, ye malele waramba ripare wana hatru madzina mema, ha utamani wana wadunge malezi mema yahe madzina yanu. Na leo, bil munasaba na mnisamihi watukufu, rashelezize ukaya wapviri raisi pvanu harumwa entsi yahatru, ikayao kadjakana wendji wa discours. Bali sisi kabla raha yadja raisi kadjaka humwishiya hata, udjulihaniha Ikililou Dhoinine. Ha? Kadjaka humwishiya. Walakin, eka ndo ndzira ngaliye Ikililou. Ikililou yo tadji. Ndiyo fundi hao. Yo tadji ya mwenje. Ifasira Ikililou yo tadji ya mwenje. Idhan, mbaba hampara le dzina ilo, lidja liswibu hadja harendeha mfaume wahe daula. Wazima na ukaya, sisi kadjaka humwishiya, kadjadjuwa ze habari zahahe, mwenyeshi wahe ni kadha, malo wa politiki, walakin, le dzina lahahe, lidja liswibu, liwaswili la tadji, na ndo ukaya, haka raisi wahe daula. Ili leo ridjo ukaya, humbu pare mwana dzina djema, reka dzina la kiislamu, reka dzina lilo na maana ndjema, ya nvuu mathalan, hau ya uhodari, hau ya nkili, iyo ndrongoo ikayao ngiyo muhimu kabisa, raha na humbu pare mwana dzina ikayao ngalitiyao uhara kabisa, uliho ne madzina. Ukaya ngapvo wandru wahantsi ukaya wana, pvunge bidi wadungane madzina yahao, eka wahandani, le dzina lahe lidja A, apvo nge bidi watsudunge heliyo A, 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 hata watimizi. Apvo nge haina idjo udja A, apvo nge pvapva beishe, ele dzina kalidja djema, iyo tsi twabiya ndjema ala kulli hali, iyo ketsi muhimu, ye madzina yao yadungane he tartibu iyo, yelo muhimu ndo ukaya ye madzina yake mema harumwa wana hatru. Nidjo mkinishiha wana wapare madzina ya mitrume, wapare wana madzina yahe mashuhada, hama Hamza, hama Mus'ab. Ngedjo kiri wana wapare hama nde namna Mtrume swallallahu alaihi wasallam yakahambia maswahaba, hama nde namna zahadja mwezi hadithi kuruzi soma pvanu, ya uka Mtrume swallallahu alaihi wasallam wadja mndru, hamba ولد لي ولد, tsizaliwa mwana, فما أسميه, yeni mpare ndo. Bahi Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukaya, سم ولدك عبد الرحمن. Pare mwana haho Abdurrahman. Na iyo, idja harumwa hadithi matukufu. Mtrume alaihi swalatu wassalam harambia harumwa hadithi ya saya ukaya, ye kheri yahe madzina, ما عبد وحمد, ye madzina yahadja, hauhandisa Abdu Rahman, Abdul Aziz, yaani madzina ya kheri, ni madzina yahadja, hauhimidia hama Ahmad, Muhammad, madzina yahadja hauhimidia, ni madzina yahadja ukaya Abdu, mtwana wa Mwenyezi Mungu, he namna iyo, yaani madzina ya bora ya kheri, ya baraka. Amina mwandzo dzina litsoni madzaha. Yaani, subhanallah, wanadamu djisima giri na taabu. Badi katsini madzaha, she djukiri mkinishiha ke, wewe mbo katsini madzaha, mkinishiha ke bada, ngilo ni madzaha kutsudju. Wana wazalwa hunu kutsuwadjuwa, ala kulli hal, kutsuwadjuwa. Mkinishiha ngapvo yazalwa sukula, hasa paro na dzina. Wange, za kwa lazimu ndo kaya, ritsidjitaabishe ze nafsi zahatru. Ukamia mwandzo dzina litso hunu mdjini, mwandzo dzina litso harumwa ye daula yahatru, kadha, kadha. Iyo ketsi muhimu, wala izo katsina maana, ilo muhimu ndo kaya mndru afanye jitihadi mwana akane dzina djema. Narende upesi mbapvi, yo sunna watukufu ngandzo ye mwana mnamfanyeni kuhamba tahnik. Na tahnik, lukaya ye mwana waye yazalwa, ngandzao mndru ya mlise mba ntrende. Ngandzo mwana ula yazalwa usiku ula uwo, mlise mba ntrende. Yo sunna ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Yumkini shamba shange ya ukaye mna mwana mtiti wala, ikayao hata mbandzi wakati shina vura, eba mndru kaula ntrende. Yumkini shamba shange. Ntrende iyo, hama nde namna Mtrume swallallahu alaihi wasallam yafanya, hairutubisha, harumwa ye hanywa yahahe tukufu, ya baraka, yaani haitafunya ye waye, hata irendehe nyangu nyangu kabisa, thumma Mngu itowa harumwa ye hanywa yaitiye ola mwana. Na iyo ngapvo faida zinji, handani ndo ukaya mwana uwo yahundrane na athari za mbuha nawe, harumwa eze ntsihu za mwando ikaya ule yadja mwisho made shansi. Thumma ridunge omwendo wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam, hakaya pvanu izo Mtrume yafanya, tsi mpaka ritsoelewa emana Mtrume yafanya hindri, yengizo na mana hindri, ngapvo djo diriki, ngapvo tsudjo diriki. Ngapvo djo diriki, ngapvo tsudjo diriki. Ye mwana, eka hazalwa ye nadi, ye ulila. Eka hasoma ntsi ye ulila. Eba na mulilo za bari. Harende alila. Wandru wasomao ye shizungu hau wa manga ngwadjo hamba ukaya, hauka ye mwana wala haka harumwa mahala nikaya ukaya taka hungana na oxygène. Halafu, eze raha zahahe haka hungana na oxygène, mahala nikaya ulo yakaya, kapvadja kaundjia hawa, uyadja mwisho made shansi, yahundrana ne oxygène ya mwando ikao wasuli harumwa ze raha zahahe, yaani wasuli harumwa ye, mraba hendo shikomori. Eze ntsu zahahe, yaani mwana hashemeza hasebu ndizo. Ile namna ustaarabu waonesa harumwa ilo suala lilo. Na yumkini shaka izo kweli, yumkini shaka izo kweli. Walakin, Mtrume swallallahu alaihi wasallam haonesa ndrongoo zindji, ikayao, karina udjuwa rambe ukaya, apvo izo zaonesa ustaarabu zo ndrabo, yumkini shiha leo, wake ndrongoo rizidjuwe, ha faida zinji. Wake ndrongoo zikana faida zinji, tsi faida ndzima, sha faida zinji. E mwana halili hasa ndrongoo fulani, na ndrongoo fulani, na ndrongoo fulani. Idjo mkini shiha, ikeze faida zo zinji zatsongeza. Ha? Mana hunu eka kadjalila, hunu djo rongoa fu hata mpaka yalile. Ukaya pvo, ndrongoo djo ndja uhara, ukaya bese bala hadja mwade. Walakin, Mtrume swallallahu alaihi wasallam, urambe ukaya, ما من مولود إلا وقد عصره الشيطان عصرة أو عصرتين إلا عيسى بن مريم ومريم. Kapvatsi mwana yadja mwisho made shansi, tsi ndo ka shetwani ngumhamuo. Wakati ula yasiha ubala hata djuka, hata, ngasa yandzo yasihe shetwani ngumhamuo. Ngumhamuo kado ndzima hau kado mbili. إلا عيسى بن مريم, badi Isa, uyazalwa ni Maryam, na Maryam. Olo ngahundre bahati, shetwani yatsuwa kurubia. Hauka ye dua mdzadze yayiomba, وإني أعيذها بك وذريتها, Mwenyezi Mungu hayijibu, shetwani kadja hundra le funvu lilo. Iyo hadisi ndzima ikayao yonesa, e tartibu yinu ya ukaya haina mwana yazalwa, ye ulila, hasibabu ya ukaya shetwani ngumkomeo. Shetwani ngumkomeo. Upvo nge kaumbe zihara kamumbawe wakati la shetwani mkomeo bala mhamua, humwadhinia, haishiya le kalima la لا إله إلا الله, hwenda, Mwenyezi Mungu amvukishe, na shetwani alayhi lanatullah, ikayao, wahari dungu hena pvahanu pvontsi pia, yarangamize. Upvo nge ngwadiso randzilo wakati ya suvontsi, ya ukaya yahundrane le funvu laha. Harumwa ya yinu watukufu. Ikaya ndo rayonesa, eze adabu, harumwa mwana ikao yazalwa, ngandzao yafanyiwa ye akika yahahe, hama namna Mtrume swallallahu alaihi wasallam yonesa, كل غلام رهين بعقيقته يذبح عنه يوم سابعه ويسمى ويحلق رأسه. Haina mwana nge rahani, haina mwana yazalwa nge rahani, he akika yahahe. Rahani ngamdjuo sontsi pia, ya ukaya mba hindru ya valeur, mndru ndo hantsi, harenge mapesa, harenge mba hindru, ika mwandzo irumie, mndru hantsi valeur ya dhahabu, ya ghali, ya gramu zinji kabisa, mndru harenge zihwi djana, zihwi madjana mayili, na pvala ye hatowa gramu zinji kabisa, za bari hau aminiwa. Wange mwana haho hama nde namna hadisi rambiyao, nge rahani. Yaani nge rahani nge hamara hakadja kuliwa yaenshi, namna bidala yaenshi, hata mpaka yafanyiwa akika yahahe. Ye hadisi yinu ikao lazimu iritiye hamu, ala kulli hali watsu kwatsu lazimishiwa wandjie harumwa malene, hauka yinu sunna, ndo na faida zinji. Sha ndo kaibidi ritiye hamu ya ukaya ritrendeze, ya akika ritrendeze, udjumwa zila ndrongoo ikayao ndo razizoweya, za shikomori, za hatru. Hau, Eka mndru ngena mba nafasi, yafanya hakika randzi ba iyo nde ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam yavumbua, eka ngudjo kaukasha wanadamu yawakaushiye, wambe izo ika udonzo wambe, izo nyene mdjua, sha zabidi zitrendeziwa, nde za Mwenyezi Mungu na Mtrume swallallahu alaihi wasallam, na izo zontsi pia, haututamani ola mwana, yadje mwema. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Ubange mdzadze wa Maryam, hamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yahifadhwi wana hahe na shetwani, فاستجاب الله لها ذلك, Mwenyezi Mungu hajibu ye dua, haukaya hahifadhwi wana wahahe, na ndo ka hahifadhwi Maryam, shetwani kadjamsua, hahifadhwi tsena na Isa, kwadjasulwa ni shetwani, harumwa lifunvu linu ikayao, ndo ralonesa. Harumwa mrongozi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yahamba, أنبتها نباتا حسنا. Mwenyezi Mungu hadjaaliya mwana woyi شكلا مليحا, yaani hamdjaaliya na ziungo zema, ومنظرا بهيجا, na uso wema udjisawo, ويسر لها أسباب القبول, Mwenyezi Mungu hamwangusiza eza ndrongoo zontsi pia za humyenshi, e mwana woyi, ayenshi ndo ndena e promotion yahahe, ndena wana hahe, hayenshi ndena owara Mwenyezi Mungu, hayenshi no wandru wa kheri, hayenshi no wandru ikaya wakana ilmu, hasomo ye dini, Mwenyezi Mungu hamsomesha ye dini, hamnika ye ilmu, izo nde fasiri ya ukaya Mwenyezi Mungu hamlele mlelo mwema. وكفلها زكريا, Mtrume Zakaria alayhi salam, ikayao Mwenyezi Mungu hamsahilisha yake dhwamana wa ulela ye mwana woyi, wakati ikayao hama nde namna ronesa, mdzadze hahe hambeha harumwa Baitul Maqdis, hamba Mwenyezi Mungu ya ukaya hamhantsi harumwa le daho linu yake mrumishi. Na harumwa yeze aya zinu, karina uhima harumwa pvahanu yapvo mana, wakati Zakaria alayhi salam yakahandza yamrenge yake dhwamana, wahundri hawandru tsena wasaya wakahandza wake madhwamana, na insha Allah taala, eka riumbiwa ngadjo wona harumwa ze aya zilo hosoni, e namna ikayao nde hadithi iyo yadjiri, wakati ikayao ndrongoo washindana, ya ukaya hena mndru ngutsungo handza yake dhwamana wa Maryam, ni namna ikayao nde hadithi iyo yadjiri. Na Zakaria alayhi salam, mwana mwezi za mastaajabu watukufu zadjiri wakati ikayao, ndo yakaundjia pvahanu Maryam yaabudu Mwenyezi Mungu. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Haina wakati Mtrume Zakaria yandjia pvahanu Maryam yaliyo, hakamuhundra na shahula. Wanazioni wafasiri ke riziki iyo, yawo marunda, yaani nauza qualité za fruits, ikayao tsi wakati waheze fruits izo. Hakamuhundra na qualité za fruits, yaani mapomu, marunda, qualité za fruits, ikayao tsi wakati wahazo. Eka ndo wakati wahazo, zo mastaajabu, ya ukaya mdzadze, ndo harumwa mihirabu yahahe, yatsoroha. Izi nula ndizo ndahupvi, yaani hakaustaajabu hadisi hadisi, pvahe yamdjibu, ha ulime wanyongoha, watsina mba uhara, هذا من عند الله, zinu zangu hana Mwenyezi Mungu. قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Maryam hamdjibu ya ukaya, eza hule uziona zinu zangu hana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yauruzukia watwana wahahe watsina hisabu. Leo, inu hadithi ya mastaajabu. Mwanadamu ulo harumwa shipvandre sha ntsi. Tsi ulo ka mwanadamu bahi, sha mndru mdzadze. Ulo harumwa mihirabu yahahe, harumwa ze swala zahahe, mura Mungu hahe ne twaa yahahe. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yambeshe shahula, opvahanu ikao ndo yaliyo, yo hadithi ya mastaajabu ikayao kariraishiya harumwa ze hadithi za trende, kariraishiya harumwa ze zama zahatru, ya ukaya waka mwanadamu, Mwenyezi Mungu yadombesheya zindru za nguhu mbinguni. Allahumma, bali hadithi yahaja harumwa Mtrume Isa, wakati Mtrume Isa, ye kaumu yahahe watsaha wapveshewa latabu ya shahula, izo ndizo razidjuwa, ya ukaya ye kaumu ya Isa wakamuamini, wamba mwandzo latabu ya shahula, wadje wale, waamini no nono. Opvo nge, ye hakika ngiyonesao ukaya ye mdzadze woyi haka mdru wa Mungu ha daraja, na zo fahari kabisa, ukaya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yambesheye shahula sha nguhu mbinguni, shidje shiwaswili Maryam harumwa mihirabu yahahe. Ngapvo hadithi tsena watukufu yapveshelwa ni Muhammad ibn al-Munkadir عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقام أياما لم يطعم طعاما. Mtrume haenshi ntsihu kadjala shahula, na Mtrume pvakaupvira mwezi, wapvira mwezi, Wopvira mwezi, kapvadjaka uvuzwa hata mndro, harumwa malaho ya mtrume. Ili leo watukufu, rishukuru neema, ukaya sisi, alhamdulillah, harumwa baba yahatru rihana neema nyindji kabisa ya shahula. Rihana qualité zindji za fruits, rihana shahula. Ikayao hata pvasa inu, alhamdulillah, mkotsi ndo shili, mkotsi na djanisho. Opvo nge Mtrume swallallahu alayhi wasallam waka upvira mwezi wa handani, wapvira mwezi wa pvili, wapvira mwezi wa raru, kapvatsu uvuzwa hata mndru. Wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallam yakahamba hadisi inu, ukaya ngapvira mwezi wa handani, wapvira wa pvili, kapvatsu uvuziwa hata mndru, ye mndru yakahamba hadisi, haka ushangaya hamba, "ما طعامكم يا خالة؟" Bo mdza, ye mkaula hindri? Yaani, apvo mbese ngufikiri ukaya amba ko prépare shahula malaho ngwadjo erewa hau. "ما طعامكم يا خالة؟" Ye mkaula hindri? Amba karika hula al-aswadain, ndeze ndzidu mbili, madji na mbantre. Sisi hunu, yaani, Mwenyezi Mungu tabaraka taala udjo ripvesheya mafenesi, haripvesheya embe, haripvesheya qualité za fruits. Zika iho zitiha wantsi hata katsundulwa na hadjaniso. Hale longo ndo hafiliha na mafenesi, wandru werenga wana mtruda wala uwarengeza. Apvasa inu kapvatsi hata mndru na hadja na yoranzi mafenesi. Yatsorendeha shahula sha mbeba. Sha kapvatsi hata mndru na hadja na. Ngayatruho pvontsi hena pvahanu pvontsi pia. Bese ye, Allahumma, bese ndo madweni karaha kadjadji hauli hisa ndo mrakuka na agu ya hali. Kadhalika ni fili apaka tsundulwa na hadja ni. Ikawa mndru hamba, mwandzo mafrapa, mwandzo ushemeza mwe manda. Ya Allah. Yaani, subhanallah, neema ikao Mwenyezi Mungu tabaraka taala haripvesheya zo, watsina usumbufu wahatru, zilo karibu, thumma sisi rutsohisi ka zinu neema, rutsohisi ka hata inu mba hindru randzi. Mtrume alayhi swalatu wassalam haka uyenshi ntsihu za ndzaya, haka hende hata yerenga bwe yefunga harumwa embafu yahahe ha ndzaya watukufu. Haushishile mbapvi marumbo yadjo hima. Yaani, subhanallah, ngo tasawuri ha mwakili yaho ze ndzaya izo he daraja za waswili. Hata mtrume yaremwa ne ze ndzaya hata renga ibwe yafunge harumwa emba yahe. Bahi harumwa hadisi inu hamba ukaya mtrume hazungulia harumwa malaho yahahe, فلم يجد واحدة منهن شيئا, kadjahundra mba hindru harumwa malaho yahahe yontsi pia. فأتى فاطمة فقال: يا بني, hadja wa Fatima mwana hahe. Hamba bo mwana hangu, هل عندك شيء آكله؟ Inga una mba hindru ya hula yapvo? فإني جائع, ba mi ngamina ndzaya. فقالت, ola Fatima hamba ka, لا والله يا أبي أنت وأمي, ba ufidia yahangu bo mbaba, ntsina hata mba hindru. فلما خرج من عندها بعثت إليها جارة لها برغيف وقطعة لحم. Bahi wakati mtrume yaroha, ngapvo jirani wa Fatima, hawapvesheya shahula pvanu. Hawapvesheya shahula, yaani, inu ngano ikaya we préparé wa mkate, ngano ya préparé wa mkate, na nyama. Hawapvesheya ho dahoni, hamba فأخذته منها فوضعته في جفة لها. Tsirenge shahula shila tsishitriya harumwa mbapvi hanu pvala tsishifiniha. وقالت, ola Fatima ngwambo ukaya, والله ngamlapvo, لآثرن بهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ngamdjo tsaha mtrume yale shahula shinu, na mimi ntsile. Hauka emba hindru kayidjaka nyindji. Kena utosha nde namna mtrume, bonge ngamdjo tsaha mtrume yale yeye. Ujo nde namna namwona, ngamdjo tsaha yale yeye, na mimi ntsile. Na ye Fatima tsi naye haeshe, sha ho dahoni waka hutaji mna mba hindru ya, mna mba hindru ona. Hamba ukaya وكانوا جميعا محتاجين إلى شبعة طعام. Na wontsi pia waka hutaji wale mba hindru, wakure, waenshi. فبعثت حسنا أو حسينا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرجع إليها فقالت له: بأبي أنت وأمي، قد أتى الله بشيء فخبأته لك. Ola Fatima harumu ye mdjuhu wa mtrume swallallahu alayhi wasallam, Al-Hasan au Al-Husain, harumu mdzima harumwao, yende yapare mtrume, ya ukaya ngapvo mba hindru, Fatima hamba ngapvo mba hindru dahoni ikayao hayiyeha, hau hentsi zayo. قال: هلمي يا ابنتي. قالت: فأتته بالجفة, hamba tsidja na ola mna mbapvi hanu ola, yaani mbapvi hanu pvale ikao na shahula ola, tsende tsiwarenge tsidja nao, hosoni mwa mtrume swallallahu alayhi wasallam. Hamba, فكشفت عن الجفة. Bahi wakati nabuwa ola mna, yaani nabuwa ola mna nyungu ikao na tsi ola mna shahula. فإذا هي مملوءة خبزا ولحما. Ntsu hadjaya mkate na nyama. Waka mna mba hindru mtiti, yaani hata yaka ureleya ukaya mtrume ngudjo mtosha. Lakini wakati kaudo yabuwa hundru hadjaya mkate na nyama. فلما نظرت إليها, hamba wakati kayao ndo namwangaliya, بهت, tsishangaya. Wakati nangaliya ola mna nyungu hangu na mrantsi mbapvi ntiti, na mtsi, mna mkate mbapvi ntiti, mna mkate mtiti, na mba nyama ntiti, namwangaliya namhundra hadjaya, tsishangaya. Ndo tsushangaya. Tsimba tsushangaya, taban. Mndru adjo hantsi mna mba hindru mtiti, enda mhundru wahu wa hata nge mhuu, na ye, yo tsi mba hindru ya wala, sha mba hindru ya tiwa mamnasi, yo ya ewa, na mba djo shangaya. Hamba kaya, فلما نظرت إليها بهت وعرفت أنها بركة من الله. Tsidjuwa kaya zinu baraka zangu hana Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. فحمد الله, tsihimida Mnyezi Mungu. وقال: الحمد لله الذي جعلك يا بني شبيهة بسيد نساء بني إسرائيل. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamwambiya Fatima kaya, umhimidu Mnyezi Mungu, wa Mnyezi Mungu yahudjaliya ushubihiu mndru mdzadze mtukufu wahe mabani Israila, فإنها كانت إذا رزقها الله شيئا سئلت عنها قالت, haukaya eka haruzukiwa mba hindru ye mndru mdzadze mtukufu woyi, ye hamba ukaya, هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Haukaya Fatima wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallam yamuzisa ukaya, eshinu shangu handapvi? Hamba, هو من عند الله. Halafu Mtrume hadjibiwa, hamba, alhamdulillahi, wa Mnyezi Mungu hahudjaliya ulo na mshubihi wahaho na mndru mdzadze mtukufu wahe mabani Israila, na Maryam ibnat Imran, wakati kayao Mnyezi Mungu hakahumbesheya mariziki, yamba ukaya, هذا من عند الله أو هو من عند الله, zinu zangu hana Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Hamba, فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى علي، ثم أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأكل علي وفاطمة وحسن والحسين وجميع أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته جميعا حتى شبعوا. Mtrume hapveha mdrume, Ali hende haparwa, hadja hali ola mna mba hindru, Al-Hasan wal-Husayn, wali mna mba hindru ola, mna mba hindru ola, hapveshewa wandru washe wa Mtrume, wontsi piya wamli, wontsi piya wakura. Ye mna mba hindru ola, haliwa no wandru wontsi piya, no wandru wala wontsi piya, وبقيت الجفنة كما هي, harudi habaki hama nde namna kaya. Harudi habaki tsena, hama nde namna kaya, namna ikayao ndo Fatima yamhantsi, yadja yamhundra, namna ikayao ndo yadja ya harudi tsena habaki he namna ila, na izo zontsi piya he baraka ya Mtrume, halafu eshahula shinu shiwaswili hata harumwa emajirani, wali eshahula shinu. Tayib, Mtrume wo rajulu mubarak, wo nde mndru wa baraka, ikayao, eka handja dahoni, pvale daho lindjia baraka. Eka hukuma mba hindru, pvwe mba hindru indjia baraka. Eka hukuma mhono waho, pvwe mhono waho undjia baraka. Eka hukuma ezi shitso shaho, pvwe shitso shaho shindjia baraka. Harumwa emaswahaba ngapvo harumwa wo, eka Mtrume, wa Mtrume wakomeya shehitswa ya waombeleya, bahi yapvo interdit eze nyile zaho kapvatsi ruhusa za upvulwa. Mtrume hazikomeya, kapvatsi ruhusa ya uzipvua eze nyile izo. Zikaure mahata harumwa le dingo, zikaure mahata pvontsi, kapvatsi ruhusa ya uzipvua, Mtrume hazikomeya. Katsutsaha ze baraka zila zilawe. Naam, mndru wa baraka, bimaana al-kalima, mndru wa baraka, bimaana al-kalima, haukaya wakati Ali radhiyallahu anhu, harumwa ye ghazwat Khaybar, Mtrume yamba ukaya maudu, ngamdjo nika mndru ye drapeau, ikayao ye mndru uwo, yehandziwa ni Mnyezi Mungu na Mtrume, na yeye yehandza Mnyezi Mungu na Mtrume. Wandru ngwatamaniwo hena mndru yanikiwe drapeau iyo. Beishe, wandru kwadjaka handza watawaliye. Ndrongoo hama nda zinu zo kamri yatrende, haukaya ndrongoo za utawala, mndru yake dhwamana yo tsi nyangu. Hata ngambisha ukaya Umar ibn Khattabi, hamba ukaya ndjaparo handza nitawale mbapvi hanu, bali usiku unu. Ayi, Mnyezi Mungu mndru ikayao, Mtrume hasara mbi uka Mnyezi Mungu na Mtrume wo mwandza. Na hepva, na ye handza Mnyezi Mungu na Mtrume, yaani, hatamani Umar ibn Khattab yake dhwamana, hena mndru hatamani yahundre bahati iyo, yadje yatrendeye ele jeshi usiku unu. Walakini wakati kaudo ngashelewa, hena mndru ngudjo sensi ngo yahe yangaliye, yaani, yangaliye Mtrume, Mtrume yadjo mwamba kandawe. Hena mndru ngudjitsengeze usoma Mtrume, Mtrume hadaza harumwa wandru wala wontsi piya, thumma hauzisa ukaya, أين علي بن أبي طالب؟ Mtrume hambiwa ukaya nge mwade le dzizo. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hawambiya wala mpare Ali yadje. Mtrume hamba